Din, ya, pe skol an Emsav n'ouzon ket pelec'h, ha savet c'hoant bremañ kompren perak, perak he mamm-gozh dezhi a yoa marvailhoù disheñvel diouzh he re. Difiziañs he doa n'oa ket yezh an hini gozh fall tamm ebet, ha mall ganti dont da esa gouzout muioc'h penaos e reer gant brezhoneg kaozeet a-bell zo e Plouvorn. Mersi neuze dezhi, mersi dezhi evit bezañ pedet ac'hanon da zont ha me ha meur a hini all en-dro dezhi. Setu savet ganeomp ur gaozeadenn bep eil sizhun, e-pad un eur hanter, evit gwelet a-dostoc'h penaos e vez lavaret tra pe dra ganeomp en hor barrez. Piv a yoa pedet da zont ? Oh, tud brezhoneg yac'h ganto dija, lod all koshoc'h, desket kaozeal war barlenn o vamm, lod all etre daou. Ha kustum dezho lavaret ne vezint ket gwerzhet e brezhoneg ha koulskoude n'int ket gouest da zistripañ aes kalz a dra. Ur bemzek bennak en em gavomp, an oajoù etre 31 ha 92. Kosañ, 92, n'eo ket me, 92. Bon, petra ober neuze e-pad an eurvezh hanter-se ? Kinniget am eus bet dezho fablennoù La Fontaine, An aotrou ar Gerfeunteun ma keroc'h renket brav e brezhoneg gant Paotr Treoure. Paotr Treoure, beleg eus an eskopti, aotrou Aogust Konk, bet ya, bet person e Plouneour-Traezh. Al labour deomp a yoa da sellet pizh ouzh ar pezh a zo bet skrivet gant Paotr Treoure, hennezh Paotr Treoure ginidik eus a Blougin, en un tu all da Lesneven eno. N'eus ket gantañ un droidigezh eeun eus fablennoù met un doare, un doare da reiñ da dañva brezhoneg flour. Desket ganeoc'h e skol marteze La cigale et la fourmi, hein? Ya, ha soñj ho peus eus lost, lost ar fablenn-se. Vous chantiez, j'en suis fort aise, eh bien dansez maintenant. Deuet dindan bluenn Paotr Treoure, kanañ Labour skuizhus, feiz ! Mat eo, kit da sutal bremañ. Ha n'eo ket brav an dra-se ? E va mamm-gozh he dije respontet amañ O, bez eo avat, kruel pe gervrav. Kruel pe gervrav. Gwelet a reoc'h, da gentañ e vezomp o tañva brezhoneg skrivet. Met diouzhtu unan bennak da lavaret kit da sutal Kit da sutal brulu ! Ah ! A zo implijet da gas kuit an hini a skuizh re ac'hanomp. Ar re yaouankañ da c'houlenn neuze petra eo brulu ? Ha la digitale. Brulu a veze c'hwezhet enno ha fritet goude-se an tamm bramm o tont diouzhti da lakaat ar vugale da c'hoarzhin. Hein, c'hwi 'peus bet graet an dra-se ivez ? Brulu vez lakaet da zekoriñ. Ya, goto, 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 dont a ran. Ya, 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 ha kement, kement bugel a yoa d'e dro da gemeret ar fleurenn ruz-se ha mont dezhañ ober e gwellañ strak ivez kwa. Pa oan me mous e vezen kaset da gutul brulu ivez, a lavaras unan all, brulu a ranke bet digas a ranke digaset digas da skol kwa. Brulu neuze a vije ledet war un tamm hent e-kreiz ar bourk, asambles gant bleunioù lann ha balan, brennesket livet a bep seurt liv, ya, tresadennoù brav kempennet d'an noz a-raok, prest evit Sul ar Sakramant. Neuze, pront goude an overenn-bred e vije an aotrou person e penn ar brosesion, osti hor Salver dalc'het uhel gantañ en ostañsoar hag an dud fidel war e lerc'h o vresañ ur seurt bali a enor. Ya, me zo bet oc'h ober an dra-se ivez. N'on ket bet e-giz tal person met o vale war-lerc'h on bet ivez er prosesion da poent-se 'veze, met bremañ gant an otoioù zo eo kalz diaesoc'h me 'gav din 'vije ket bet graet, 'vije ket graet an dra-se ken. 'Vije oh Ah neuze 'vije bet dister war e kadenenn neuze kwa. Ya, ya, an dra-se e c'heller goulenn, goulenn digant an archerien ivez lakaat lakaat librañ an hent evit ar re a vije war-lerc'h an aotrou person neuze. E pelec'h e ranker mont da sutal brulu ? Hag unan all da lavaret war ar Menez Are, eme unan. Pe da park an aod, respont unan all. Non, da park an aoter, pe da park an noter a ro deomp da c'houzout unan all. Bon, chomomp a-sav amañ. Gwelet a reoc'h mat an istorioù a zo o tont diouzhtu war-lerc'h ar frazenn verr Kit da sutal. Bep ac'hanomp o kinnig e soñjoù ha pinvidigezh ar yezh o wellaat e-se. Pa vez reunionoù ganeomp e Plouvorn n'eo ket evit sellet da gentañ ha troidigezh Paotr-Treoure eo unan mat, bez' ez eo, met evit reiñ buhez da gerioù ha geriennoù. Ya, hag aze emañ ar blijadur ganeomp. Ha n'eo ket gerioù hepken e tañvomp met troioù-lavar kerkoulz all eget re an Aotrou de La Fontaine. Sell, sell 'ta, lavare unan, n'am befe ket soñjet treiñ ar frazenn-se, deuet eo dreist gant Paotr Treoure. Voilà, voilà. Ya, un tamm labour, un tamm mat a labour a zo ganeomp ivez pac'h en em c'houlennomp penaos e lavarchemp-ni ar ger amañ e Plouvorn. Ar ger-se ne implijet gant Paotr Treoure hag un tamm kemm a zo etre Goueled Leon, Paotr Treoure ha Gourel Leon. Pep hini neuze da reiñ e ali pe e soñj ha lavaret oh n'eo ket an dra-se 'vije bet lavaret amañ e Plouvorn. Setu a-nebeudoù anat ganeomp ez eus brezhoneg bev estreget an hini zo skrivet ha n'eus alies geriadur ebet gouest da reiñ da c'houzout penaos e vije lavaret tra pe dra. Dont a ra ganeomp geriennoù kuzhet met n'anavezer c'hoazh gant an emañ-nen ha plijus-kenañ reiñ buhez dezho adarre. Er bloaz-mañ er bloaz-mañ e vez ganeomp istorioù farsus diwar c'hoarzhin, savet gant an tad kapusin Medar Dourmab, ginidik eus a Lannarvili, met brezhoneg chikolonet gantañ dre m'eo bet o chom e kouent Rosko e-pad pell. Ha bep taol e teu ganeomp doareoù disheñvel da lavaret ar memes tra, ken pinvidik ma'z eo ar brezhoneg pa soñjer mat. Un dañjer eeunañ re ar brezhoneg gant ur ger aotreet hepken pa chom kement all a binvidigezh deomp da dañva. E Plouvorn, ganeomp neuze, marvailhoù e brezhoneg bep eil sizhun, tud a-zoare tout ac'hanomp, plijadur forzh pegement, met gant kaozioù un tamm disheñvel an eil ouzh ar re all, meur a dra amañ. Ober a ran ober a ran va zammig mestr skol memestra, me, da lakaat anezho da lenn, da lenn frazennoù e brezhoneg. Ar re yaouankañ, bet e skol Stumdi pe me oar pelec'h, eo aes dezho lenn, kar dre hent ar skritur eo int int bet o teskiñ brezhoneg, dre hent ar skritur eo int bet o teskiñ. Ar re gozh avat o dez muioc'h a c'hoari. Lod n'o dez ket bet tro biskoazh da lenn brezhoneg, nemet unan anezho, Louis, Louis Lann, Louis Tilan, bet lakaet gwechall da lenn Buhez ar Sent. Ar re gozh all a zo nec'het alies. Dont a ra brezhoneg met mat, fraezh, istorioù farsus ganto met n'int ket gouest da lenn, lenn brezhoneg. Mont a reont goustad, ar pezh a zo skrivet a zo nevez evito alies, Ha n'eo nemet pa glevont mouezh ar geriennoù eo ec'h anavezont anezho. Hag evit kaout un digarez bennak an emañ-nen da lavaret hañ, ya, sell 'ta, an dra-se eo, me ivez ma ivez ma 'mije ket soñjet. Ret dezho klevet mouezh ar yezh evit he c'hompren. Ha me da lavaret dezho, oh, arabat deoc'h en em jalañ evit kennebeut, un tamm mat gwelloc'h gouzout kaozeal eget gouzout lenn. Ar gaoz a zo da gentañ, ar skritur a zo bet war-lerc'h atav du-mañ. Mouezh ar yezh a chom bev e-kreiz ar marvailhoù. Klevet mouezh ar yezh, petra an dra-se klevet mouezh ar yezh ? Ha setu pa vezan o kaozeal bremañ e klevan an doare en doa va zad da varvailhat. Troioù-lavar, gerioù implijet kentoc'h eget re all, biskoazh bet klevet digantañ gerioù nevez, met dreist-holl un tamm muzik, fesonoù da zistagañ frazennoù, gant pouez merket mat gantañ da lakaat e gaozioù 'giz-tal ma vijen o dañsal. Ya, rodal brav a ra va memor, dalc'het soñj mat ganin-me eus istorioù pe farsadennoù va amezeien ivez, lod bourjin a-walc'h, atav oc'h esa lakaat da c'hoarzhin en-dro dezho. Plouvorn ha war-dro, gant an abadennoù, lod anezho o tont ur parrezioù all, Mespaol, Gwikar, Sant-Nouga, kazimant ar memes doare da gaozeal eget e Plouvorn. Reoù all o tont eus pelloc'h, hag unan bennak eus Landi pe Gwiglann. Setu bep taol pa deu ganeomp ur ger skrivet e c'houlennan penaos e tistagont anezhañ. Le mot lait, hein, penaos e jaoker anezhañ du-se Lez, laezh pe laezh ? Ah, dra-se-pan hein, pelec'h out ganet ha pelec'h emaout o kaozeal brezhoneg. Ah, hag anat eo, anat e rever ar geriadur pa'z eo ken fonnus an doare da jaokat. N'eus ket a joaz etre ar gerioù tout anezho int mat. Chelgenniz ganto un doare gaozeal mat ivez met disheñvel un tamm bennak eus an hini zo e Plouvorn. En em gompren mat a reomp atav koulskoude, ken kustum all gwechall da zont da drafikañ er foarioù, ret eno dispakañ mouniz da brenañ tra pe dra pe da werzhañ tra pe dra. Ya. E-lec'h m'emaon me ganet e Plouvorn, en tu all d'ar c'hleuz emañ Gwiglann diouzhtu. C'hwi 'oar mat Chelgenniz gant o doare kaozeal iskis evidomp ken a veze graet un tamm goap anezho, Ale, Gwiglaniz, hiziv emañ icho tomm an heol, icho tomm an heol, ha kar ni kostez Kastell ganeomp, ni a lavar atav hiziv, hiziv tomm an heol. En em gompren a reomp mat memestra met diouzh an daou du chom a ra pep hini stag ouzh e c'hiz. Anv ebet da esa chaokat un tamm brezhoneg etre daou. An dra-se 'vije ket mat. E Plouvorn, ur barrez bet choazet evit an enklask bras bet graet gant Pierre Le Roux er bloavezhioù 99. Ya, evit gouzout penaos e kaozee an dud du-mañ.